Selles videos räägime sellest, miks riigi poolt rahastatud ettevõtluskoolituste edukusmäär on madal. Ja mida ma mõtlen selle all, et madal, ja mis on riigi poolt kinni makstud ettevõtluskoolitused. Et päris palju on niisuguseid ettevõtluskoolitusi, mida siis osalustasu rahastab siis näiteks Töötukassa või ka EAS korraldab erinevaid koolitusi. Ja siis erinevad, ma ei tea, ülikoolid, ettevõtted, eks pakuvad neid, aga siis kuidagi riigi kaudu tuleb see raha, millest need koolitused kinni makstakse. Ja ma ei tea, mis see edukusmäär täpselt on, aga kusagilt mulle on meelde jäänud mingi 3% ja võib-olla see ei ole õige, aga see on see, mida ma kuulnud olen. Ja isegi 2014 aasta alguses oli mingi seis, kus näiteks Töötukassa üldse lõpetas koolituste rahastamise vahepeal ära sellepärast, et vaatasid, et okei, palju nendest koolituste läbi ja üldse ettevõtjaks on jäänud siis. Ja see number oli nagu nii väike ja kui see tõesti oli 3%, siis ma ei imesta. Ja mingid muudatusi tehti ja siis tegelikult jätkati ikkagi samamoodi. Aga võib-olla olulisem kui see, et kas see on siis väike või ei ole väike, on see, et miks see on väike ja mis need põhjused on ja mis me ise saame teha, et me ei oleks siis üks sellest hulgast, kes siis ettevõtjale üldse ei jäägi tegutsema või ei hakkagi tegutsema. Aga mida need koolitused tavaliselt õpetavad või mis nende õppekavades on? Ja see on sarnase ülesehitusega, sellepärast et nõuded ju tulevadki sealt ühest kohast, eks ju, seal on see tundide arv paigas ja teemad on paigas. Ja need teemad on, eks ju, a la töökeskkond, eks ju. Mida ma ei tea, kui väike ettevõtja alustan, siis mida me räägime sellest töökeskkonnast, sellepärast, et kui ma kusagil kodus kohvikus oma laptopiga midagi teen, siis tore on küll teada, et kuidas suur ettevõttes need asjad käia võiks. Aga ma teen ju seda, mis on vaja teha, eks ju, ja see nagu ei ole tegelikult oluline teema. Siis on äriplaani kirjutamisest räägitakse hästi palju ja selle jaoks, et kui sa tahadki saada mingisugust, ma ei tea, Töötukassa toetust või mingi muud toetust, siis peabki kokku panema üks pika äriplaani. Aga ütleme reaalses elus äriplaanid, kui need on nagu väga pikad, siis see kehtib nagu niisugune reegel, mida ma nagu päris paljud inimestelt kuulnud ja ise ka vaatan niimoodi asju, et mida pikem äriplaan, seda mõttetum see äri ise on, eks ju, tihti kasutatakse sinna veel võib-olla paari ebasündset sõna nende pikkade äriplaanide kohta. Ja näiteks, kui ma tahan pangalt laenu saada, siis ma olen pankuritega ka rääkinud siin ja viimati kinnisvarakoolituse raames, mida me läbi viime ja selgelt ütlevad, et nad tahavad saada äriplaani, mis on üks A4 ja kui selle ühe A4 peal on nagu arusaadav, mida tehakse ja kust raha tagasi tuleb, eks ju, siis võib edasi rääkida. Aga kui see plaan on nagu mingisugune pikk ja muu asi, siis kellelgi ei ole aega seda plaani nagu lugeda ja tutvuda ja jumal teab, mida veel sellega teha. Nii et äriplaan tegelikult üks A4 lühike plaan, kuhu raha läheb, kust ta tuleb. Et sellele on tegelikult esialgu täiesti piisav. Siis tihti räägitakse veel turundusplaanidest. Mis selle turundusega teha? Tegelikult täna turundus, loomulikult see tasub läbi mõelda, aga jällegi üle ühe A4, mida siin ikka mõelda on, et paljuski turundus väike ettevõtjale kättesaadav, eks ju, on läbi interneti ja internetis on need asjad on väga koondunud, ehk siin on paar kohta, kus kaudu õppida nagu oma sõnumit levitama, eks ju, on Facebook, mis töötab nagu päris hästi. Ja jälgida kogemuses on ka öelda, et töötab nagu päris hästi ja teine on Google AdWords ehk osta Google otsingumootorisse reklaami. Ja võib-olla mõned kanalid on veel, aga ma näen, et enamus väikeettevõtjatel tegelikult on isegi need kaks kasutamata. Ja siit nagu ei olegi mõtet väga palju kaugemale minna või rääkida, kui need põhikanalid, millega inimesteni jõuda, ei ole nagu läbi mõeldud ja kasutatud. Nii et tihti räägitakse koolitustel veel tööõigusest, eks ju, et kuidas töölepingud ja asjad kõik käivad, aga tegelikult peaks ju rääkima sellest, et kuidas juristi teenust sisse osta. Ja miks seda? Sellepärast, et tegelikult töölepinguid peaks koostama jurist, sest need avalikkuses levitatavad põhjad, need tekitavad ainult jama
ja tean isegi ettevõtjaid, kes on neid kasutanud ja siis hiljem pidanud laskma kõik ikkagi ümber teha juristile ja see võtab nagu meeletult ajakulu, eks ju, läheb sinna, kui sa hakkad ise püüad nendest lõpuni aru saada, kokku panna, copy-paste ida neid asju. Et parem kohe juristilt nagu tellida see teenus. Ja tihti veel räägitakse seda ettevõtluskoolitusel, kuidas ise raamatupidamist teha. Ja minul on ka palutud, et riigi poolt rahastatud koolitustel rääkida just maksudest ja see, mis erinevad äriühingu vormid on olemas, et selle koolituse raames sa saad ka vaadata seda loetelu või seda videoseeriat FIE-st kirikuni. Kindlasti soovitan seda vaadata, et saad teada, mis erinevad vormid on olemas, kuidas üldse tegutseda saab. Et seda ma olen ka käinud mõnel koolituse raames mingitel hetkedel rääkimas, aga ma ei näe mõtet õpetada alustavale ettevõtjale, kuidas teha raamatupidamist, sellepärast et see peaks sulle rääkima pigem seda ja meil on olemas siin eraldi video selle kohta, et kuidas raamatupidamisteenust osta ja lasta see raamatupidajal ära teha, sest see tegelikult ikkagi ei ole niisama lihtne, et ise teha või see vähemalt, kui sa ise teed, sa ei oska ära kasutada kõiki neid maksusoodustusi, kõiki neid võimalusi, mis tegelikult olemas on. Siis üks teema veel, millest nendel koolitusel tihti räägitakse, on see, kuidas saada toetusi. Ja nende toetuste saamine on tore, aga minu pealt pöördutakse sellele nagu liiga palju tähelepanu, et tegelik ju eesmärk oleks saada klientide käest raha ja miks ma ise olen vältinud tegelikult üsna teadlikult toetusi. Ja üks asi on see, et see viib nagu fookuse valasse kohta ja teine pool on see, et kui ma teen näiteks koolitusi või need samad ettevõtluskoolitused, eks ju, inimesed osalevad nendes, nad ei maksa sellest ise, eks ju. Ja loomulikult nad arvavad nagu sa lõpuks head tagasisidet, et tasuta koolituse kohta päris hea, aga riik, eks ju, tegelikult on maksnud üle 1000 euro võib-olla selle koolituse eest, eks ju. Aga kui ma nüüd ei kasuta seda toetusi ja müün seda koolitust näiteks ja küsin 1000 eurot mõne koolituse eest, siis ma saan kohe tagasisidet, eks ju, kas inimesed kõnevad selles väärtust, eks ju, kui palju inimesi ideaalselt siis maksab selle summa, kui palju selle osalejaid on. Et kõik sellised asjad, kus sa saad kohe palju vahetuma ja olulisema tagasiside, pluss su ettevõtlus on jätkusuutlik, kui sul ei ole neid toetusi hinnastamisesse arvestatud. Ja läbi aegade, kui ma ise olen tegutsenud, siis alati tahtnud saada kliendilt seda tagasisidet ja siis ma saan ära lõpetada seda, mida tegelikult vaja ei ole ja võimendada ja kasvatada seda, mida inimesed tegelikult soovivad. Nii et selles toetustele keskenduda me peaksime keskenduma müügile ja räägikski võib-olla mõne sõnaga, mis see müük selline on ja miks müük oluline on. Et ettevõtluses minu meelest müük on nagu A ja O ja kõige alus ja kui me ettevõtluskoolitust teha või osaleda, siis müügiteema on tegelikult kõige olulisem teema. Sest müük on ainuke asi, mis toob ettevõttesse raha sisse, kõik muud asjad kulutavad raha, viivad raha välja ja need samad asjad ka, millest me eelnevalt rääkisime, et saab kõike teenusena sisse osta, kui sul on piisavalt müüki, piisavalt sissetulekut ettevõttes ja sul on raha, mille eest maksta juristile, raamatupidajale, tööõiguse spetsialistile või töökeskkonna spetsialistile, kellele igades, eks ju, siis kõiki neid teenuseid saab sisse osta ja neid teenuse pakkujaid on nagu väga-väga palju. Ja jälle, kui sa võtad, et issand küll, mina küll müügiga tegelema ei taha hakata, siis on olemas erinevad müügistiilid ja on olemas üks hea raamat müügi koha pealt eesti keeles ja kindlasti mõni on veel, aga väga nagu müügiteemalist materjali eesti keeles ei leia, inglise keeles on muidugi meeletult. Aga müügikoorad on üks raamat, mida ma ise aitasin välja tuua siin mõned aastad tagasi. Ja müügikoortest Blair Singer räägib siis läbi koerte analoogi erinevatest müügistiilidest. Nii et vaatame need müügistiilid lühidalt üle ja sa saad pikemalt lugeda sellest müügikoorad raamatust. Kõigile kõige tuntuvam on see Pitbull Terrier ja seda me teame sellepärast, et see on ebameeldiv ja meile see on vastik nagu olla see klient. Pitbull Terrier on see agressiivne müügimees või müüginaine, kes tuleb ja piltlikult öeldes Levi on veel raamatus pilt, kus ta võtab selliselt käelas kinni hammastega ja enne lahti ei lase, kui sa oled ära ostad ehk ta ütleb osta ja nii kaua käib seda pinda, kuni sa kas siis ära ostad või kuidagi rabeled lahti nagu sellest rünnakust.
ja see on ainult üks nendest paljudest müügistiilidest selles suhtes. Ma ei soovita nagu kellelegi ainult sellele keskenduda. Ta räägib, miks see siin, mis hetkedel see nagu, või see raamatus räägib, mis hetkedel see vajalik või kasulik on. Et see võib olla siis, kui sa tahad kiiresti uuele turule siseneda või sul on vaja kiiresti saada mingeid tulemusi ja sul ei ole mitte ühtegi tühja koha pealt, nagu on vaja kiiresti tulemusi saada. Et siis võib sellel asjal nagu point sees olla ja see vajalik on. Aga ta ka hoiatab ja ütleb, et piltlikult öeldes siis selle Pitbull Terrieri taga peab käima keegi suure kühvliga ja kogu selle välja heidete hunniku ehk siis kõik need jamad kokku korjama ja nende jamadega tegelema, mida see inimene või see koer suudab siis kokku keerata. Sellepärast, et raudselt on väga palju nagu rahulolevatuid kliente. Ja läheb siis edasi järgmine niisugune müügistiil, mis on nagu päris hea, aga see on loomulikult on ta aeglasem. Ja Vilu enda abikaasa näiteks on väga hea Golden Retriever. Ja Golden Retriever on siis niisugune, ütleme, teenindav müük. Ja milles see seisab? See seisab siis selles, et sa pakud inimestele niivõrd head teenust, et nad tulevad sinu juurde tagasi just selle hea teenuse pärast. Ja miks ma ütlen, et Vilu abikaasa on nagu selles hea on see, et ta tegeleb meie raamatupidamise ettevõttega ja ta pakub inimestele seda niivõrd head seda raamatupidamisteenust, et tulevad tagasi kogu aeg, eks iga kuu toovad dokumente ja Golden Retriever on nagu selles mõttes ongi võib-olla mõistlik ennast, kui see on sinu tugevus. Hea teeninduse pakkumine ongi mõistlik ennast positsioneerida või pakkuda niisugust ütleme kuutasul põhinevat teenust ja siis sa ei pea kogu aeg uuesti müüma. Sest kui sa oled ühe klienti saanud, siis sul on vaja teda lihtsalt hoida ja see Golden Retrieveri olekuga läheb nagu kõige paremini kokku. Ja kui raamatupidamisfirmat soovisime vähendada, siis tänu sellele, et on nii ja Golden Retriever andnud, oli veel raskusi, et paluda klientidel lahkuda, et nad ei soovinud lahkuda. Ja tükk tegemist oli nagu sellest, et ikkagi leida neile mingisugused teised lahendused ja et nad oleksid valmis siis meie juurest ära minema. Nüüd järgmine koeraliik on puudel. Ja puudel on niisugune inimene või Blair siis toob välja, et see on see inimene, kelle kõige olulisem asi on nagu hästi välja näha. Ta peab olema alati kõige uuem, ma ei tea, iPhone või telefon, kõige uuem auto. Ta peab olema igat pidi üles löödud, et muidu nagu päev ei saa alata. Et kui on nagu mingisugune, ma ei tea, juuksed on halvasti või auto on remondis või telefon ei tööta täna, siis ei saa tööd teha. Kõik asjad peavad olema ideaalselt perfektsed, välimus on kõige olulisem. Ja puudel on selline suhtleja, et teda leiab nagu kõikvõimalikest seltskonnaüritustel. Eesti oludes hästi tihti, kui ma räägin seda puudeltüüpi inimestega, siis ütlevad, et eile seal peol Saudas kohtusin mingite inimestega ja leppisime kokku selle ja selle tehingu. Kuidas sa sattusid sinna üldse? Aga puudel satub niisugustesse kohtadesse, eks, et see Golden Retriever nagu ei satu sellistesse kohtadesse ja kui ta satubki sauda, siis ta ei ole see, kes seal hakkaks midagi rääkima või mingeid tehinguid kokku leppima. Pitbull Terrier ei viitsi ka aega raisata selle jaoks, et kuhugi sauda või läks ja tema võtab su lihtsalt rajalt maha või helistab sulle ja ütleb, et kuule, osta ära või tõmba uttu, eks. Aga puudel on see, kes on niisugune seltskonna inimene ja just satub erinevatesse kohtadesse ja läbi selle suudab müüa ja pakkuda teenust. Siis järgmine Chihuahua. Chihuahua on niisugune analoog Blairil seal raamatus andmehull mõnes mõttes. Keegi, kes analüüsib, kes tahab täpselt teada kõige kohta kõike, et ennem ma ei saa midagi kellelegi pakkuda või mingi lahendusega välja tulla, kui ma tean täpselt kõike, kuidas see toimib ja kui ma tean täpselt, mis kliendi juures toimub, kuidas see lahendus on ja kuidas need asjad omavahel nagu klapivad. Ja kuni mul ei ole täpselt see selge, ma ei saa teha ei pakkumist, ma ei saa nagu suhelda teise poolega. Ja selles suhtes Chihuahua on nagu väga-väga vajalik, sellepärast, et tema nagu reaalselt ka teab, kuidas asjad töötavad. Sest puudil ei ole mingi küsimus ära müüa midagi sellist, mida ta võrdla aimugi, mis asi see ütleme täpselt on või kuidas see täpselt töötab, eks. Et leppisime asjad kokku ja küll asjad laabuvad, eks. Siis
Basset Hound on siin viimane niisugune see Blairi raamatus niisugune ilus pilt, kus Basset Houndil on siis hambus see koerakauss, eks ju, ja niisugused paluvad silmad, palun osta ära. Ja Basset Houndil võib reaalses elus niisugusel inimesel võib olla näiteks kaasas laste pildid või mingid muud asjad, eks ju, et ütlevad, muidu nemad ei saa järgmine kuu süüa või meil ei ole perekonnal raha või ma jään hätta või mul on väga läheb halvasti või ülemus on kuri mu peale, kui sa ära ei osta. Ehk siis see on ka üks niisugune müügistiil läbi palumise ja niisugustel inimestel on raske ära öelda, eks, sellepärast, et sa tõesti lähedki, et ongi kurb ja kõik ongi halvasti, kui sa ei osta seda asja ära. Ja kõik need müügiinimesed on meie ümber olemas. Et aastaid ma aitasin oma isa ettevõttes tegeleda reklaami ostuga ja siis oli rohkem neid kõikvõimalikke telefonikataloge ja muid katalooge ja seda kataloogi müüjad käisid meie juures ja mul oli võimalik olla see ostja positsioonil ja tihti mu ülesandeks oli see eitava vastuse andmine, aga siis ma nägin kõiki neid tüüpe, ka seda viimast, eks. Ja viimasele tegelikult on raske ära öelda, aga tuleb ikkagi enda huvidest lähtuda ja saab ära öelda. Aga kui see on sinu müügistiil, siis tea, et see töötab ka. Ja kõik seda teevad kokkuvõttes, siis raamatus on tegelikult olemas ka veel niisugune asi nagu superkrants. Blair nimetab siis superkrantsiks siis seda inimest, kes suudab võtta nende kõigi või enamuse nende tugevused ja vastavalt olukorrale neid rakendada. Aga nendest tugevustest ja nõrkustest ja kõigest sellest saad juba müügikoerad raamatus lugeda. Ja ma arvan, et see on see koht, kus ettevõtjana võiksid alustada, sest tulles tagasi eelmise pildi juurde, siis müük võrdab sissetulek, ehk kui sa ei suuda müüa, kui sa ei suuda leida neid kliente, siis sul ei ole ka seda sissetulekut. Nii et edukat müügioskuste arendamist ja kohtame mõnes järgmises videos.